Уй-хирти ака-сухаҫӑсем, ҫӗнӗ ача садӗнчи строительство, Етӗрне район ӗҫ-хӗлӗпе паллашма ҫитнӗ республика Пуҫлӑхӗ нихӑшне те паян куҫран вӗҫертмерӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Михаил Игнатьевран юлмарӗ. Етӗрнери Первомайски урамӗнче ҫӗкленекен ача сачӗн ҫурчӗн никӗсне пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче янӑ. Чаплӑ та хӑтлӑ пулмалла вӑл. Виҫӗ хутлӑскер унашкалли Шупашкарта та сайра тӗл пулать. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ те асӑрхарӗ. Укҫа-тенке Етӗрне районӗн бюджечӗн укҫипе хӑпартаҫҫӗ. Ӑна субсиди шучӗпе республика хыснинчен уйӑрнӑ. Эпир калаҫталтӑмӑр 200 ача валли 1 ноябрь валли ҫак ача-пӑча садне хута ямалла тесе. Ашшӗ-амӑшсем валли, ачасем валли савӑнӑҫ пулать. Етӗрне районӗпе пӗтӗмӗшле илсессӗн, Етӗрне хулине илетпӗр пулсассӑн, ача пӑчасем валли ача садӗнче вырӑнсем ҫителӗклӗ пулаҫҫӗ. Шанатпӑр, Етӗрнесем пӗрне-пӗри юратса, чунтан, кӑмӑлтан юратса ачисене ҫуратасса шанатпӑр. Ачисене ытларах ҫуратрӗҫ таки, эпир патшалӑхӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрса Етӗрне ачисем валли, ҫемйисем валли малашне тата тепӗр садик тума хатӗр. Район ертӳҫисем те, строительсем те палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне ача садне туса пӗтересшӗн. Майсем те ун валли пур. Мӗншӗн тесен строительство халех графикран маларах пырать. Михаил Игнатьев Етӗрне тӑрӑхӗнче уй-хир ӗҫӗсем еплерех пынипе те паллашрӗ. Тӗплӗнрех ун пирки ҫитес кӑларӑмра.